Assalamu alaikum friend. During morning walk there is rain starts in the park. You can see I am enjoying the rain here. आपको भी दिखा दूँ, मेरे चारों तरफ फूल ही फूल है और रेन ही रेन है, ये आप देख सकते हैं। सुभान अल्लाह व बिहम्दिही, सुभान अल्लाहिल अज़ीम। Today is Thursday.